the Lord. Ia le tua le nea fiafi. Ia whatalofa se limo i au tafa mawhaisi tala manaia. Pai whaftai le sumai le nea fiafi. Hallelujah. Ia umona i whatalofa ia tulai mai tātou. Amen. Ile suafa manumalo le tua le toma le alo malengang pa ia atua mo le tātua li o Yesu Keriso. E toi ofa alofa mawhata alofa atua i le nei tula le afiafi. I lau su mai ma lau tala au mai. Tātou mafuta a o wha wai le tātou mafutanga i le nei afiafi. Po le tātou fono tatalo. E si tia matu ina atua i luma o le atua. Mana onga i le ngata sa valinga le tātou e kalesia. Ia o mana onga i lo loto, stono lo ainga, matalo si ai, so se mea lava e nau i ai lo loto. E whatalofa atua i le nei a fiafi sunga te whawhiangainga po matua o le fale, Pastor Mikaele Pureta, ma te whaltua ia Sara, ma le nofo alo. Whatalofa atfoi lau au sina o seo tātou e kalesia, sunga te akono mo lato whale tua, ta mama tina matua, tupulanga talavou se o le whanawiti. Pa talofa atu foi le sunga le taitai viinga ma le au le nea fiafi ma lo le soifua manuia ma lo le langi luma whaaftai le wha ma lo si mai le nea fiafi. Pa pitoas wha talofa au ona le atua ma le whaltua ma le nofo alo wha peon tātou mafuta le nea fiafi. Ia toe wha talofa atu le nea fiafi le suafa manu ma lo lo tātou ali o Yesu Keriso. Oi foi se wasia le tātou malu le nea fiafi. Ia suafa o Yesu Keriso. Le ao le kalesia mātou te tuina atua i o mātou lima tātou lulua au ma whatalofa vi ia le anga le lei ma le alofa o le atua. O le atai le au le pese le nei. Wai tele ana u pa malusi whapea. So se mea lava tātou te whaia e te tau ana tātou whaalusi lusi warm up ina i aruatu lau vi inga i le se mea stifa i le masolo tino ne te iwa whaale tonu le alo le vi inga ona e tua i leo le tua ai le ai. E te tau lava, ona whaalusilosi, tulai mai lunga, patalofa i sesi, whawheiloai, ia, mai saune ave lau viinga, mai siva mo le atua, ele nei a fiafi. Hallelujah. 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 Yo. Amen. Praise the Lord. Oh my, oh my, oh my, oh my, il fallait au Yoba, vivant nous le soir. Oh my, il est tout pour. Oh
atua. Lalo mai pati masiba malie ile atua. Oh my, oh my. Oh my, oh my. Ile vale o Yehova. Viva manulo swafa. Amene. Oh my, ile santo alana. Ile tukuzi. Oh my, oh my. Oh my, oh my. Ile vale o Yehova. Viva manulo swafa. Oh my, ile santo alana. Ile tukuzi. Salamai, salamai le langilo mama. Yo. Viva moleri le fiafi. Nasce meu pai ele tua ya te oe. Yo. Salamai, salamai le langilo mama. Yawangelu eifo atu. Kasala langa ile tu. Sililo na mamanu. Salamai le langilo mama. Yawangelu eifo atu. Kasala langa ile tu. Sililo na mamanu. Lalo mai pati masiba vale. Amene. Ia oe tama. Hallelujah. Oh my, oh my. Oh my, oh my. Il vale o Yehova. Viva manulo swafa. Oh my, oh my. Il santo alana. Ile tukuzi. Oh my, oh my. Oh my, oh my. Il vale o Yehova. Viva manulo swafa. Oh my, oh my. Il santo alana. Ile tukuzi. Ile tukuzi. Ile tukuzi. Hallelujah. Ia oe tama le ne fiafi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ele leila va oe tama. Hallelujah, Lord. God is good. All the time. All the time. God is good. Ele leila tua. Taimi umalava. Leila tua. Amen. Amen. Le leile nao le tua. O mawhai e ona e tula e le afiafi le nei. O tātou poto i lona malu. Tātou te vi ia. Ma ave lona vi inga. Ma whaafetai. Ma whaamanui lona suafa mamanu. Amene. A o whaau wai le tātou mawhtanga te talo po le vaiaso o talo sanga i le nei vaiaso. Na ona o whaailoa tu lava ia te o ele vai ngane. Praise God. Mai e leo se whaaleve lave lo nofo le nofoa lo tu la i tonu. Pe leo se eskendi. O le alo lo tu la i ma lo nofo le tonu le malu o le atua le afiafi le nei. Wa mai oe le atua ina ia e vivi i atu ia te. Tele tangata ele o maua lea vanoa lea ona o loo iai ni mea o whaalave lave o lato mawhau ma whaase ina ai le lato sa valinga. Au le tatalo le au ke visiano e whai whaatasi. I anga le lei atu iai le atua. Leo ngana o le vaiaso le nei. Ina ia tātou tutu whaatasi o tātou o le tino ke viso wa whai mele upo le atua. E uina tele i tu tino a tasi lava i tātou. Thank you, Jesus. Tātou te tatalo mo a nganga o loo leilo loa. Tātou te tatalo mo isi o tātou uso a tangata. Ina ia au mai le whaolatanga ma mai le mala malama o Iesu ke viso. A wawhai mai le tala le tuspa ia e le whaatua i mai le atua. Patau nuu le mea na ia fola ina e pelo manatu o isi tangata. Ai o loo ono sai ma whaatali tali pe lava le atua. Ina ia maua uma e tangata le whaolatanga. Ina ia tātou sauwhanga uma i le manuia wa uma na tapena e le atua. Tula ia i le nea fiafi ma e langona ina le mamalu o le atua le fiafi le nei. Na o sina tala lava lea,
mai le afionga le atua. E wha manatu ai le tātou sāwalinga. Te le iloa po le ale umina e tatalo ai. O le ale umina e to tuli ai. O le afo i le umina e wala au ai le atua. Mo se mana onga o lou a inga. A o se e ka le sia e te tapua i ai. Ma e au nai. Pai mele tala le tuspa ia e le fo mai o luka. Mata upu mua tala noa ai le urunga lii po o le a inga. A matanga o le tātou vai aso te talo na te talo a mo a inga. Hallelujah. Ai whai meile tala le fo mai le a inga lea. O se ta mama se tina e mata tau i le atua. O ni osi taulanga. O ni au auna e tā pua i le atua i le anganga ma le wha maoni. E le whaia le au nanga ma le wa ai i isi tangata. Ai whai le la au nanga la te i loa le atua. Le tele o tausanga na la te talo ai le atua. Ai toi titi a pe o Abrahamo Masara. Mei o mātutua i la ua. Ai o toi alu le toi ina ave le taulanga i le fale tā puai o le atua. Ai o i na whaatalitali ai le nuu i fafo pe le ale taime sau ai le toi ina o Sakaria. Ai pe tai na tai ai Sakaria ma le angelu o le atua ma whai ai. Lau whai tauina le whai upu te o whaapea nisi o ni upu whawhau. Luka e mua lona whai upu e se fulu ma le tolu whai mai ua whaapea mai le angelu ia te ia Sakaria ai. Aua e te mata. Aua ua whaafufonga ina lau te talo. E whanau lau a vao Elisabeta soua tali. E te whaingoa ia te ia o Ioana. Ua matua le toina. Ua matua le lo matua. Ai ua whaafufonga ina e le atua. La te talo i le aso ma le aso. O le tātua o mai ai le afiafi le nei. Le aupa i ae matangata o le atua le afiafile nei. E whaafufonga ina e le atua le tatalo whaatawa nau o le tangata a mioto. E tali le atua i lo manaonga. E tali le atua i talo sanga e tu ina atu ma le loto whaatawa nau. I le 5 masina nga i atu i le 9 masina. Ai a whea e le angelu le tamaitai tau pou. Pe mai le tala le angelu sia ua lofa ia te oe le ua lofa ina. Ua ia te oe le ali amu ia oe i fafini. Amen. Panga lea le tamaitai e le iloa se tane. Ai ua fea e le anga le leia o le atua. Whaalia ai le matautia o le atua fai mai le tala le teini. Vivi ilo uloto i le ali. Oli lo ua nganga i le atua lo ufaala. Aua sila ilana au na fafine. Ua faa maua laloina. Talia le tangata na te iloa le atua. Faa manuia i hate oi. Le whanau e le atua le afiafile nei. Tu ai wa tali le atua i lo mana o. O le atu ina atu le taimi panga noa le nei. Whai atu iai sau whaafetai i le atua. Whaafetai atu iai le atua. Se mea le lei wa whai e le atua mo oe. Malu ai. Au se mana onga wa tali le atua.
ia e paia o e tama. Oe o le atua matautia e sili e se oe. Matou te whae ia te oe a wai tatau ia te oe le whinga. E tatau ia te oe le whamanu. E tatau ia te oe le whanetanga. Awa oe o le atua ma le vavau e o i le whavavau. Na e whaia le langi, na e whaia le lalolangi. Na e whaia mea lava le ali e. Na e whaia la au, na e whaia ia, na e whaia manu petolofi. Na e whaia manu pelelei o manu wa e wha. O mea iai le manava, ina ia vi ia o e o i le tangata na e whaia i lo whatusa. Ina ia fōlinga ia te o e le ali e. Ina ia to e whaafo i atu, le vi inga o le whamanu ma le whanetanga ia te o e. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Ia vi ia o e tama. Hallelujah, Lord. Se atu iai whawhetai le atua. Hallelujah, Fametai. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. We love and I feel my. Eu sumaiai, papetai, a Yesu na fiomai. Papetai Yesu ilo lelei. Yes, Lord.
Mato pepese mo whawhetai a te oe. Amene. Whawhetai le nganga paia. Amene. Soa ni mai. Amene. Yes. Patai tele ang paia. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Ia pepese. Amene. Hallelujah, Lord. Toi usu mai ele tali. Toi usu tasi mai ele tali. Ia pepese. Amene. Yes, yes, Lord. Hallelujah. Maftai tama. Lord. Toi whao popo atu iai, lou anganga whawhetai le atua. Amene. Hallelujah. Yes. Whawhetai tama. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Whawhetai atu ai le atua. Whawhetai atu ai wa e mautinoa le tele na wao mea na pai e le atua mo oe. Tele na wao mea na lawe aia e le atua oe. Tele na wao mana onga na tali ai le atua. Alanga atu iai, abatu iai lau whawhetai. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, yes, yes. Yes. Yes, yes. Hallelujah. Whawhetai tama i lo lelei. Whawhetai Yesu i lo toto. O lo toto ua mātou malo lo ai. O lo toto ua mātou wola ai. O lo toto ua mātou mangalo ai. O lo toto le ali ie. O whaasa o loto ina ai i mātou. Whawhetai lau whaamāngalonga o i mātou o tangata ngasala. Whawhetai le ali ia wana e leo leo ma e tausi i mātou. Whawhetai lo mātou o tua i mea uma. Le tele ma le anoano ai o lo le lei wa e whaia mo lo mātou olo. Ina ua whanau i o ane. E mai. Ona matala loa leo lona leo. Malona lau lau whaiva. Ona tautala leo ia ma whawhetai i le atua pe ona tātou whaia i le taimi le nei. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Whai mai i le whai pue ono walu whawhetai i le ali i le atua o Israelu. Ina ua asi mai o ia ma tongi ola ina lona nu. Le atua lava lea na tongi ola i tātou. Na ia tapena Yesu Keriso. Ina ia ola oe maau le tangata ngasala.
Mai eo mai malo uma ifo iai. O tupo le langi ma le lalo langi. E ifo i le ali. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. O mea uma wo ia te matoa o e ia lo matoa tua. Amene. Eu mais do que uma. Eu mai atu uma. Amém.
tasi mai ai o mai atunu uma. Amene. Yes, Lord. Alanga tu ia ila vinga, pa leo tele tu ia ila vinga ila tua, wae o mai tangata uma e vivi ia te ia. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Wananga ia pamanua tu ia Yehova. O mea uma o tonu ia te au ia whamanua atu I lona tua mawhaia. Lo wanganga ia whamanua atu ia Yehova. Awa koe nei ngalo se me tasi o ana mea lopa. Ia whamanua atu ia Yehova. Lo wanganga ia whamanua atu ia Yehova. Hallelujah, Lord. E paia, e sili e se oe. Mato mai mato te ifo ia te oe. Awa e mamalu oe. E pai oe o le atua oe o atua, o le tupu oe o tupu, o le ali oe o ali, o le alefa ma le omeka, o le amatanga ma le ngatanga, ele ai se tasi atua e tu sama oe. Hallelujah, Lord, hallelujah, Jesus. We worship you, Lord, we glorify your name. E tatau ia te oe le vinga, e tatau ia te oe le whamanu. Hallelujah, Lord. Wana oe to tasilava. Oe mai ai le malosi, oe mai ai le ola. Oe pa malo loya te imato. Oe saule afi le nei, oe malosi. Oa poafa ingata, poafa fita auri na ui ai lau sa valinga. Aua e tu le afi le nei le malu o le tua, ma le mamalu o le tua. Ono le puipuinga malu o le tua ia te. Oe oia tai mai ia te oe lona au malosi. Mai e te malosi. Hallelujah. Hallelujah. Whaaftai Yesu. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Taitama e solo mai maura e te leo lo matoa. Amen. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Yes, yes. Hallelujah.
Yes, Lord. Amen. Amen. Thank you, Lord. Toi usitasi mai ei le tali. Amen. Lo wanganga. Hallelujah. Lo wanganga pa manu atu. Amen. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father God. Hallelujah. Fale o tele ila upati. Fale o tele ila upati. Avele taulanga pati via ile tua linia fiafi. Pati fa nga mayo tatou au tatou lima pati via ile tua linia fiafi. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Ole vinga le ala ufana utama ile linia fiafi. Ia whapalei nai o le tua mai a maualunga matu mauatulawa ia te oe o le viinga o le whaamanu ma le whaafetai. Whaafetai anga pa ia i lo fisosoani ma lo whaatasi mai. Tālo whaauau le mafutaina o mātou tangata e laua fio nganga pa ia. I le nei afi se ia o oilo na whaiwi. Tu mau le viinga ia te oe. Awane ia liali o mātou ingoa mo mātou tangata. Aia maualunga lo suafa Yesu. Ala langa whaatasi le whanau le tu. Amen. Amen. Whaatalofa se au yo tafa me whai e le lei le tua. Au te loa paui o tangata le e mawhai o na o ye lau whaatalofa na o le te lua tutu. O le a tātu e au whaili, mea whaili na o le leo mea whaili. Ai tu ua lo no fua. Ya. Whaatalofa se au ma se lima ma whai se tala mana ia. Nau mea whaili ia tūle mai pati mai ale whawhiroa i se tangata, whawhiroa i le team, le nea fiafi. Mene. Amen. Amen.
tuina atu le nei avanoa, ilana auauna, sunga whawhengai ngā pasta Mikaele, mo le whaawawina o le tātou sauninga le nei afiafi. Mene, yo! Yo, yo, yo! Pese mai ai Yesu Yo le tua e tatau ia te oe le tua le vinga o le mātou tupu silisili Pese ai Yesu o le mātou malua papa Yo le tua o le mātou ngolatanga Tai Yesu lau whautanga Pese mai ai tinga Yo e tama Mātou te le tau so la muli se mea Wau mātou I loa lo mātou whamo me Ea Pese I malo mauti noa Tinga ma puaponga Yo e tama Yo, yo Ia le tua O le pō viinga, o le pō whaftai, o le pō le taulanga whamanui le tua. Ea, hip, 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 ata pati. Pitolea, tumailunga. Hip, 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 hip. Hello, mata pati. Everyone, tata uma, tumailunga. Avela tolanga siva le tua. Hip, hip, hip. Ave saulanga pate via le tua nei fiafi. Hallelujah, to le leila usela. O wa ai atu wa tau le minoi. Ona o mia le fito tatou. O le teimi o le tapu inga. Ia fata alofa ilo tua oi mai fai ai. Ese le au le leio nei fiafi. Hallelujah. E tango la ia ta ofi le sio manga le tatou te iai o lo tatou iai le mamalu ma le paia o le atua o lo tatou iai le mea ngei o lo afio ai le nganga o le atua amen say amen ave spatspati mo le wauna le atua tatou mafuta le fiafi
Sunga vavengainga ya tani mafatua. Ia whapefoli no whaalo tātou mafuta. Ia mais patipati mole. Sunga lea wao ya sani mafatua. Apeto. Aves pati fa maulunga lingo le tua le fiafi. Ya mai se foi le sunga le wao ya solofua mafatua. Aves lingo le tua le po. Hallelujah. Ya aves pati mo the mamas and the papas in the house. Woohoo! Mai leo se pati mo le nganga paia. Are you in the house? Are you in the house? Amen. Ia tātou alala mai mamalu o le tua. Ele uma tātou vi inga. O tātou pō, o fonta talo, o tātou pō. Tātou te wala au atu i le tua. Ina ia fesoa soani mai a te tātou. Praise the Lord. Ai lei fausia se sio manga mo tātou fonta talo ne fiafi. Ia toi whatalo whātu niso tātou mautanga leo au mai le fiafi. Whamanuia tele le tua i lau su mai mo lau tala au mai. Ta ofi se mea le lei. Walau fōlaunga nei tau sanga. Say amen. Walau savalinga o nei tau sanga. Tau on tātou i loa atu whaleanganga mea o angai mai. Amen. Tau on tātou malamalama i ngai o inga o mea o le langi. Leanga o tātou o tangata o le langi. Amen. E ui no tātou i ai le larolangi le nei. E le ni o le larolangi tātou. Amen. Peo no tala noia te oil pōna po. A o la le teime te malama i lo ti ute malo matafa i oi. O oi o le tangata vivi. O oi o le tangata tapuai. O tātou o tangata e ulufale mai ona loto a male vi inga. Tātou te pese, tātou te pati. Tātou te alalanga e te mū sātani mana au. Amene. Tātou te langona ina le leo le langi so se me tapua i elfa naua le tua. Amene. Hallelujah. Ai o te fia faita wina mo oe awani ngalo ia te oe le Isaia le 5:1. O lofa apea ona feta lai mai o Yehova. Ia o tau sia le whamasinonga. Mo tau whaia le ami o tonu. A wāua lata o na o mai o la ufa o la tanga. Ma le whaalinga o le ami o tonu mai a te au. This is what the Lord says. Keep justice and do righteousness. For my salvation is about to come. And my righteousness to be revealed. Amen. Mele aves tato pati moltino ke riso. Au na le atua. O le whanau o le atua o tato o mai whatasi. O tātou o le ainga I luma o le atua. Amen. Tātou o mai tātou te wala watu I le atua I le nganga. Ina ia fe so ni mai a te tātou. Say amen. Hallelujah. Awawa o mai le whao la tanga. Ya te tātou ma le whaalinga o la nahami o tonu. Amen. Praise the Lord. Ai mana o mia e tā ua, ai mana o mia e tātou lea. Le afi o le nganga pa ia. Are you hunger for the fire of God? Amen. O e ngā lala wha le nganga mo le afi o le nganga pa ia. Le anga tātou te mana o mia le afi. Tātou te mana o mia le wha unga le atua. Au noa ma le wha unga le atua. E manu mā lo le fili a te tau. Amen. Tātou te whaia ina le neitau sanga atua. Say amen. Ele umiswa malosi mo tātou ne fiafi e tātou te leo atu tātou fonta talo. Te manao ina ia toi wha manatu ia te oe. O lo tātou ngā lala I le atua e au mai ai le mamalu ma le pa ia o le atua ia te I tātou. Say amen. Our hunger for God invites the fire of God in our lives. Amen. O lo tātou ngā lala, o lo tātou wola whapa ia ina, o lo tātou sa ili pe I le atua I lea taimi ma lea taimi. E saua I le afi o le nganga pa ia e wha ofu ia te tātou. Amen.
E fou ai pele sua au tātou te ngalulue ai. Amene. Ai tātou te maua ina o tātou sa ili. Tātou te maua ina o tātou wola wabai ese mai le lalangi. Tātou te maua ina o tātou nau i ai. Amene. E le whapeta whao whaife au veaso atoa e saununga ila unga tu le kalesia. Amene. E whapena fori tātou tangata lotu. E le whapeta whao veaso atoa e saununga nao le afi o le ngangpa ia. We must hunger for the fire of God. Amen. E ta tau tātou ngā lala i ai. E ta tau tātou sa ili i ai. E ta tau na wabai ese mai tātou mai le lalolangi. O na tātou maua lea. O le aunga le nāman wha moe moe o le neiva yasu. Ka tai le atua i lana polo kalami. Whai mai le tai le fiafile nei. E leo se isi kengi le neiva yasu mo tātou. Au ta talo o tangata mi o tonu. Na whaafufonga ina ai e le atua lana ta talo. Te loa le me maali le poni wa tali le atua i lau ta talo. Amene. E te le isavali atu Februari. Te le isavali atu masina umol nei tausanga wa tali le atua i lau ta talo. Le ta talo o tangata mi o tonu. Le ta talo o tangata whaatua tua. Le ta talo o tangata i wala au watu i le atua i le anganga i mea lilo. Amene. Langa awane i ngalo ia te tātou o lea e saule le misiona al pouli uli ma le pongi sa e whaleanga whanaua le atua. Amene. A le taimia e te tū oife me alta talo tangata e se kia. Le atua o te wala au watu ia te oe ma le loto whamaonu. Ia e manatu mai lau savali au luma ma loto atoa. Le atua na o whaia fo i mea na e fina ngalo i ai. E vai le tatalo le tangata wha maoni. Wa ia wha manatu i le atua mea uma na ia whaia mo ia. E le wha pena al tatalo le tautatu tatalo e. Amene. E leo le luka lo le fo launga ke ia next door i lau knock. Amene. Vi ia le li. Ke ia lau wola i le whaliwhainga luenga i lau teksa. Say amen. Ta talo al tangata ami o tonu. E tali ai le atua. Amene. Our hunger for God invites the fire. O lo tātou ola ngā lala i le atua. Tātou te maua i le afi o le nganga pa ia. Amene. Oi mana tua le tatalo a Yesu il matai o lima. Amu ia e fia ai ma fia inu le ami o tonu o le atua. Amene awaya e mao ona lava i latou. O kau kama onga li va Yesu. Amene. A tonu ele intato i puti o faia e ma tau te o ma toi o tatou mao ona fale nganga. Amen. Aisea langa le tatou te ngā lala fale nganga. O le tatou te sa ili le whau unga le tua. O le tatou te tau mawhai na ia vavai ese mai tatou mai meo le tino. Say amen. Are we okay? Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Amen. Wa ilato umo e fia ai ma fia inu ile ami o tono le tua e mao ona lava ilato. Amen. A tonu la ele saule sia wa lo failanga kuka failanga faalifu kaolanga ulpua. Say amen. Ai te lo ma fainga ma onga le mangava ai mole le nganga. Amen. Hallelujah. Tasi ale tu lai ngulai. Ko fia ai fo. Amen. Ko ya lu fo fale o lo ko fa kau mai. Ai tatou ma ona fale nganga. Ele umalo tatou nga lala ile fa unga le tua. Ele umalo tatou sa ili le tua. Ele umalo tatou wa ba ai atu ile tua langa mana o mia le vai se mai o tatou mai me fa fia lo langi ni. Say amen. Hallelujah. Ile falinga tolu ono fa upo suma lima masul ma leonu. Mai o wi loa unga luenga tele malili e tele bebela foi. O te loto ina ia e malili pe bebela o le nei ko e fa leonga lua e tele malili e tele bebela foi.
O le mea lea o te luai atuai a te oi lo umutu. Amen. Hallelujah. E mana o mia lo tātou ngā lala i le atua. Say amen. E mana o mia lo tātou sa ili atu i le atua. Hallelujah. E mana o mia lo tātou fia i mea whale atua. Hallelujah. Ina ia aua nei malili oi. Bebe bela. A malili matua i malili whailo tua oi. O e malili po e bela. Pai ei au e ke fefe ke leilo po la e whale o ngalua. Pai ei o malili po bela ta ua. Spiritual complacency is a barrier to fresh fire. Amen. When we settle in lukewarmness, we lose the appetite for divine encounters and surpasses the move of the Spirit. Amen. A o le taime wha leo ngā lua i tātou. O le tāo fiofi e tātou le ngā ioi mai o le ngā paia. I to tono le ngā luenga le atua. Say amen. Mele whailo tau ai maalili mako i maalili eli uso. Ai vevela matua i vevela. Amen. Ai awane i ngalo ia te o le sau o le nganga pa ia le taimini nei. O lo sau ma le afi. O lo sau ma le pelu. Ea, ina ia matua i au mai a te tātou le afi o le nganga pa ia. Tātou te tamu moe mai tātou tau sanga nei. Amen. Hallelujah. God feels only those who are empty of self. Ele saule tue whaatumu se mea lau atumu. Saule tue whaatumu se mea lau ale ai. E whapena umma o tātou tangata whaaleanganga. When we hunger more of God, God will come and fill us. A tātou nau i le atua, saule atua. Amen. A tātou le mana na o iaia le sau ale atua. Amen. Le Isaia e whawhawha i petolu. A wau te li lingi atu le vai le nuu nau mati. Ma vai tafe le ele matutu. O te li lingi atu lo wanganga i lungo lau whanau. Ma lau whamanuia i lungo e tutupu mai a te oi. E au le tupulanga tolu, e au le tupulanga wha. Le whamanuia le atua pia whai oes tangata ngā lala. Amen. Pea whai o i tātou o stangata e whapenao na tātou o mai mana o mia o na whaatumuinga i tātou le afi o le anganga pa ia. Say amen. Amen. He pours water upon thirsty ground and floods upon the dry. The fire comes to those who confess their need and open their hearts. Amen. Taimi ai te aleluia ai. Ta tala i lo loto i le atua mai pese whawhetai i le atua. Amen. Saule o le atua i li lingi mai ana whamanu yanga i ate oi. Amen. Say amen. And this is the very important one. Fasting and prayer ignite spiritual desire. Ona nei tato ona pongi ya. Amen. Fasting and prayer ignite spiritual desire. A tato le tatalu. A tato le ana pongi. A tatou le fai tau le upu ale atua. E le ma fai foi on tatou nau i me fale nganga. Amen. E wo le taimi tatou tea. Tatou te tatalo ai. Wo le taimi tatou tea na pongi ai. Ina ia tatou nau i me fale nganga. Say amen. Hallelujah. Kai lo tua le ale me na te nau i. O le ale mea nai te saili ai. E se le mea ngai ke ngau ai a brother. Hey dad, mom. Le ale mea nai te nau ai. What is that you desire?
ai ai sei si mea tausanga nei ia tātou nau tatalo male ana pongi. Amene. Taimi a tātou te le tatalo ai, tātou te le nau i me fina ngalo i aile atua. O le taimi a tātou te le ana pongi ai, tātou te le alo lofa i le atua. Say amen. Yang o le tala la le atua na whai a Ioelu. Amene. I au tau toi fo I mai a te au. Ma o tau loto atoa. When we don't pray, we are far away from God. Amen. When we don't fast, there is no spiritual desire in us. Amen. Tato nau lo isi mea. Amen. Hallelujah. Aya mana o mia lo tato wa. Toi fo I atu I le atua male loto atoa. Amen. Al mangaya yo le lainga le sooi male ana pongu male fetangis male tangi ya wei. Amen. Ia utou sa ia utou loto ai le utou ofu. Ma toi fo ia Iova lo utou atua. A waia lofa fua ia. Ma lofa muti vale o ia. E tele ngese lo na to sa. Ua tele fo I lo na lofa. E sala mo ia ona ole leanga. Ava pela le fei meltus pa ia mana o mia on tatou ona pongi. Taun tatou ona pongi ia. Le ua shift mai le atua il tasi le ua lua tau sanga nei. Amen. Say amen. Hallelujah. Ai mana o mia e le ole tele po le laititi. Ai mana o mia e le atua lo tatou wha maoni. Pe tasi le aso ai wha maoni la wanga pongi le atua le tasi le aso. E sau le atua e wha manuia I ate oi. Amene. Ai a whai mai o le aso a toa e tatou te le wha maoni. E le ma whai fo ona wha manuia mai le atua I ate I tatou. Amene. Hallelujah. Fasting breaks the hold of the flesh and makes room for spiritual hunger and receptiveness. Amen. Ape umal me le na tupultina le o hana a. E malama mai fa fine tatalo. She was so desperate. Le atua wo mas yasi le atua wo falu maina le atua oka ukai o mai tala tangata. Amen. Ale taimi ana nau ele loto fa fine. Amen. Natalia ile atua masau ile atua e fa feilo a ilo na mana onga. Say amen. Hallelujah. Inaua malepe lona loto I luma o le atua. Say amen. E mana o mia lalo tātou. Ana pongi. Amen. O telefai atu e si mai lungolo limpa whainga anga pongi ngai asu. Telefai atu foi e si mai lungolo limpa whainga matau sangalen te tele I ana pongi. Amen. Langai mana o mia e tātou wha maoni. Amen. A oia lea o loo fautua mo I tātou. Amen. Oia lea o loo tū whaapuluvanga mo I tātou. Na te tala ina I le atua lea. Le oi e le mawhai o na tala ina. Amen. E whamanatu I le atua. Si o watali I lea. Si o wafafine lea. Amen. Last one. Unity of heart positions us for outpouring. Amen. O le tātou loto e tasi. Ma lo tātou loto whaatasi e mawhai e ona. Ona toi whaatu langa I tātou lea. Lili lingi mai o le anganga pa ia te I tātou. Amen. Si o le tasi o tātou loto. Le ususu mai e au na le atua. Amen. Peno tala noa te ate oile newe e uile ese o tātou whata whai taulanga. A leanga o tātou o whanau a le atua, o tātou whalu penga le nā.
Amene, o tātou o whanau o le tupu. Amene, o oe o le alo li o le malo o le atua. Amene, o oe o le awhawhine o le atua. Amen. So se taimi la tātou te o mai ai le loto e tasi, ma le manatu e tasi, ma le anganga e tasi. E li lingi mai wha manuyanga le anganga pa ia i lunga ia te tātou. Amene. Ai mana o mia lo tātou nau iai. Tātou tūlai whaatasi mani nea fiafi. Le tātou sauni mo tātou fonta talo le nei pō. Le wai whaalongo le upua le atua. Tua i lava oe le mea nai te iai. Ai fia nofo fo i lo nofo le ise. O le tātou wha maoni lo tātou loto a toi le atua le pō nei. E wha manuia mai ai le atua ia te tātou. Pe te toa tuli, pe te alala i lo nofoa. E mana o mia le unity. E mana o mia lo tātou loto e tasi. Tātou te wala aua tua i le atua le pōle nei. Uso mai tātou pese le whiawhi nei tā pena i tātou mo tātou fonta talu. Tu atu lo loto ia tama lea fiafi. Pai foi le na sau ma se mana onga le nei po mo lau a inga. Mo lau e ka le sia. O lau whanau. O lau wala awina. Leo o tātou o mai la fiafi le nei tātou te wala awatu le tua. Si e o lima lea fiafi. Talatu lo loto ia tama lei po. Tātou sa ili ia te ia. Tātou wala au atu i le tua i lani whamanuyanga. O whaftai anganga pa ia. O lau pale lea. Tua Tamale leia fiafi o matou o mai o se nu o matou o mai o se ainga le nei pole tua matou te saili matou te whetangisi matou te tangi awe mo matou whatonga ia te oe le nei pole tua Asi mai lo anganga ia te matou. Tua i le tua lau whanau. Le tama le nā. Le tina le nā. Le tama ma le teine talamou. Sa ili atu ia te oe le tua le nei pō. Open up your heart. Worship God. He's there with you to answer you. Now let's see ato tato lima. Mo tato whafta atu i le tua. Olo iai o ia I totonu I ate oe. Olo whawhawhonga ina I le tua lau alanga. Yo I le tua le leia piafi. Whaftai anganga pa ia. Baptai Yesu Keriso lo matou ali faola. Sila mai le tua o fufonga. Lungo lau whanau le nei po. O lau pale lea. Alanga I lau atua le leia piafi. Si ai o lima le tua. Mai whape atu le tua. O lau ali. O le tupu a tupu. E se tu sama oe. O le tua whamalo lo. O le tua whaiva venga. O le tua tali manao. O le tua te whamanuia. Le tua le langi. Le tua le lalolangi. Le tua lalo ifo le nei lalolangi. Matau sitia oe le tua le leia piapi.
Wai le aise tu samoe tama. Hallelujah. Tasi le mana onga na whātunuina ai e Yesu. Ona so e tatalo ai. Mai tala tus pa ia. Ua tele le saito ua le aisese. Se au whai ngā luenga. Ai mana o mia le sele selenga o le taimi le nei. Lei po e le tuina atu le vanoa i lana au auna. Taita ina i tātou le nei e fiafi tātou mana onga. Ua tele le saito e le aisa au whai ngā luenga. E mana o mia se au whai ngā luenga. Mole sele selenga o nganga mole malo le tua. Talo fatasi mai el tato e kalesia le fiafi. Pero lava se mea lo e to tuli ai. O lo e iai le pole nei. O le atato ta talo fatasi le fiafi. Ta ma. Tuna atu le avanoa i lau au auna. Taita ina i mātou le nei a fiafi. Ina ia to tele ni e filifilia mai vala awina. Mana onga nei whātonuina i mātou ta mā, mātou te tatalo ai tuna atu le nea wanoa, sunga i whawhia ngainga o tātou mafuta le nea fiafi. Hallelujah. Nea fiafi. Me ona mātou whalongo e mana o mia le afi o le nganga pai. A wā ale ai le afi lea po le nganga lea le tua. E mātou te le ma whaia lava se mea no mātou. A mātou iai le nei afi o mātou whalongo le tua. Wa tele le saito e lai titi le au whai ngā nue. A e mātou te mala au le tua o e lava o le tua. Na e whetarai e le eise me mātou te popole ai. A wā oe. O e lawa e te tō sina mai tangata lo mātou tua. Mātou te tālo le nei a fiafi lo mātou te mā. Me o na mātou iai fōi le whono te tālo le nei a fiafi. Tofu le tangata mane mana o ngaro mātou. A e pei tai le tua o mātou mai le nei a fiafi. O mātou mana o ngai le nei a fiafi. Ia tasi o mātou loto pe ese. Tāpua inga e le tāua. Ai tāua le ngolo whawai ai no mātou o tua. Tālo nei a fiafi. Ka taila wawona na wala na upulo mātou tama. Mātou whalongo e nei a fiafi no mātou o tua. Wana o le ngangpa ia le atua e nā te mawhaia me umaro mātou tama. A whaifoi wa mātou whalongo e nei a fiafi. E te tau na mātou whalongo mawhai no mātou tama. Mātou te whaia i rea. E mātou te whaia i runga o lau whatonu. A wā a whai mātou te whaia i lau whatonunga. E manuia o mātou ainga. E manuia o mātou whanau. E manuia e tutupu mai a tei mātou. E pei o na mātou whalongo e nei a fiafi. A e siri o na manuia o lau ngāru. E pei o na mātou ngāru e ni mātou. Wā manuia o e nei a fiafi tama. I mea umalava le tua o mātou tāpena e nei a fiafi. Ia iai lo wanga le nei tama. O na o Yesu. Amen. O te vivia te oe, awana e whaia. Maftai le tua. E matautia, paofu telea. Pala au atua ilo atua le po. Maftai a nganga paia. Alanga ilo atua le po.
tua. E tatau ia te oe le tua le minga. We worship you. We glorify your holy name. Hallelujah. Hallelujah. Maltala tuspaia, love and forgiveness bind the body of Christ. Upo Paulo le kalesia I Kolose ia fifa pele pele a I outou. Ma ia fifa mangalo a I outou. Te a fai wanga le ana ina se tasi e se tasi. Fa pei ona fa mangalo mai ke riso ia te outou. Ia fa pe fo I outou. A ole lofa e lautua lea I nei mea uma. O le fusi lea e ato atoa ona le lei. Walking in love creates the atmosphere for God's presence to rest continually. Amen. Tatou mana onga le fiafi. Atu ina atu le sunga le awa o ia vailele. E nate tatalo e taitaia e tatou le nei po. Ina ia iai le fifa pale pale ai. Fifa mangalo ai. Le alo lo fai. O le tino ke riso. Ina ia loto ngata sitasi. Ma ia maua le alofa la tau te ngalu lue ai mo le fina ngalu le tua. Au e tua le nei po. Au e te tutu. We are here to pray. Tatou mana onga. Nei a fiafi. Ia ma tatou lango lango. Ia na au auna lo taitaia I tatou nei po. Glory, hallelujah. Ngā lea wanoa e wha leo atuai. Le langona o lo tuina e le atuai to tono o lo loto. E ne ia te talo mo le au ngā lulue. Ai mese I la to uma wa ta ua o whanau o le atua wa whamelita la tu spa ia I le whetalai ngā Iesu. Nau le whaia le whina ngalo o lo tama. E ta ua I la to o whanau o le atua. Lei foi se tase sau atu le malo le atua. Na o leu I atu ia Iesu ke riso wa o ia o le ala upumoni ma le ola. Nei whase ina I tātou o whaola ina. Ai pa ngā lea wa avea maala e whanua ilo tātou ola. Le li eo mātou o atu ma le loto e tasi. Mātou tuina atu I la wafio. O mātou tangata umalava le alio o e ua taua, o au auna, o e ua taua, o whanaua la wafio, le ngata I leo le au kerisi ano uma lo mātou atua. Ina ia tasi le loto, tasi le fatu, tasi le anga. E au auna mata kuai ma ngā lulue matautua mo oe I lau fe au ma lau ngā luenga. Ma ia whaia lo whina ngalo, ia maua lunga ai lo vi inga. Ai awane ia liali se ingo se tangata. Awane I whaia ina ia vi ia ai le tangata lo mātou atua. Ai ia whaia ia vi ia ai oe lo mātou atua. Awa lo manino au pe talainga I lau upu po lau afionga pa ia lo mātou tamai. E te e lau afio I le tangata wha mawalunga. E whaifo I mawhili o lau afio le tangata e wha tupu ma se inga I totono o a inga, o wā o uso, o so se no fuanga le atua ai ai se tangata e whaatupu maa se inga. Whetalai manino lava le tusi le whaata oto e whai mawhili o lau fio. Ala mātou te talo le ali ie. Ina ia o ngalo, le maliu o Iesu ke riso ma le whina ngalo alofa o lau fio na e awina mai ai Iesu ke riso. Wana e whetalai o lua tali pele lea e te fia ma e alofa ia te ia. Na e awina mai na ia maliu, whaalawa au ma malingilo na toto I le sa tauru. Ina ia le whano se tasi, a ia maua uma le ola e whaavavau. O le nau ta inga leo mātou loto lo mātou watua. Ina ia maua le au kerisi ano uma le ola wha maangalo ai, ma le ola ngā lulu e whaatasi. Ina ia au na matautua ia te oe le anganga ma le wha maoni e te tauai. Wa o lou lea whina ngalo,
O e tāpua i atu i a te oe, e tāpua i le anganga ma le whaamau. Ia mātou whaia mea uma i le matau, ia mātou whaia mea uma i le ngatete, ia mātou whaia le au nanga ma le ava, ma le tau, ia vi ia ai oe lo mātou atua e whaamava. Ia mā, ia iai le au kewisi anu uma, le wha pale pale ai, le alofa o le tasi, le tatalo le tasi, ma le whaamangalo le tasi. Ia ia te i mātou, le loto fi whaamangalo a. Ina ia mātou whaia le au nanga le ali ia. Ia vi ia pa ia, ma ia malie. Ia whai mataulanga e ola i lausi na whangalo mātou atu. Whaafetai tele tama. Whaamanuia oe le au keusian uma, whaamanuia oe le au ngā lue, whaamanuia oe lo mātou atua, ie o lo tatalo, matautau, maalanga ia te oe. Ia sili au whaamanuianga lo mātou atu. I lo suafa Yesu o mātou ole ma wala au atuai. Hallelujah lo. Alo le sa ne fiafi te lua tato manaonga. Sauni le avele be inga le tua nei po. As we stand in the presence of the Lord tonight, it's only by prayer that unlocks heaven. Now le tatalo I mawhai e na matala mai le langi mo tatou. Tatou loto ngā tasi. Aftai Yesu. Aftai ang ngapaiya. Pese mai ai tatou ainga. Whamalo losi. Si ai lo leo. Pese whaftai atu I le tua lea fiafi. Ia manu malo. Ia manu malo. Ia iule tau sirionga. Te pale fa malo losi. Yo ele tua. Matou tu. Le pule ma le mana we au mai mo I mātou. Mātou te tatalo toi tama. Se e alofangia le tua le tapua inga lau whanau. Mai se le lio le mātou fō launga le tau sanga. Le whai ngō fie le tua meo loa ngai mai. E ma whai le tua le mana o loa nganga paia. Mātou manu malo ina le taua. Yo e tama. Ia manu malo. Iule tau sirionga. Le tuna tu le vanoa le I le au auna e asolofua po le sunga le lia wao. Au e tua ne fiafi mna mio le tātou te talo I le ono sai. Ono sai te talo, ono sai le anapongi, ono sai le wala aua le tua ia te oi. Jesus taught perseverance in prayer. Tātou iai le luka e walu fai mua neva yaso. Mai le whataoto na whetalaia tua Yesu ina ia ta talo soo e ta tauai ai aua le whaavai. Amene. Hallelujah. E peno whasoa ia te oile neva yaso.
e taulangona al whaavaivai au na le atua, o le tele o fontatalo o whanau mawhawhine. Ele aini ta maloloa, ele aini ta maa, ele aini ta itai o ainga. Aia so ele fionga le atua, ile wha e peu e mua mai a o osi taulanga. Ina ia lātou tatalo so e tatau waia e au o le whaavaivai. Whai tau whaperetania, man is out to pray and not to lose heart. Amen. Tau sanga le mana o mia ta mai fonta talo. Mana o mia ta mai mafutanga whale anganga. Mana o mia ta mai ta itai o latou ainga. Le anga pongi ma le tatalo. O mea uma o fina ngalo ai le atua. E mana o mia le tūlai mai o ta maa ai sea. Le anga o oe ta maa o le osi tau langa I to tono lo ainga. Amen. Prayer invites divine visitation. Upu ia na whetalai me ia sui lana fionga pa ia. Te talo tangata Solomona ina wafai ulan te talo. Wafapa ufao, maifo. O na fio mai leo le afi mai le langi. Wafa umatia ai le taulanga mu ma taulanga. Ua tumu fo ile fale ile pupula o Yehova. Amen. When Solomon finished praying, fire fell from heaven. Prayer precedes heavenly manifestation. O tatalo na te tatalaina ngai o inga mai o le langi a te tatou. Amen. E le o tatou tau anga I le lotu. E matala mai e le langi. A o tatalo. Ana pongi. Vala awatu I le atua. Le ia fiafi le atu ina atu le sunga le awa o ta ia I tatou mana onga lea. Ina ia tatou maua. Le ono sai tatalo. Ono sai le vala awina. Ono sai le o tatou faiva. Le ase faiva o vala awina I oe le atua. To tono le ngā luenga o lo e ngā lue ai. Mana o mia o lo tatou ono sai. Mana o mia o lo tatou wha pale pale. Amene. Mana o mia o lo tatou wha lango I le atua. Malana ta inga. Tatou ta talo mai e nea fiafi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Au tatou iai, tatou sau ninga o le nea fiafi. Lo a inga ia ke risu. Me tatou maua le loto wha malo losi le atua. Leo to iai se taimi. A le taimi nei o le kerisianu. Wha malosi au auna. Wha malosi. Tau tua ma au auna le fina ngalo le atua. Pa mai le fionga le atua. E nā filifili ia o tōpu ai tō te tapua I ai. A wa umalo a inga. A tō te tapua I ai o. Te iloa. E iai se por kalame sa e mawhauwhau e te anga I ai le afiafi le nei. A o lewa e te tonu o le malu o le atua. Ono le taita inga le atua. Ono wa le whasisilia ia te oelo manao. A wa e fio mai mai susu mai. Ono le fina ngalo le atua. Pau a leo le mena manao Solomona I le atua. E mai mo ia. E mai Solomona. E fia iai te tonu o le fale o le atua. E fia maafuta I le atua. E fia wa ai le nganga o le atua. E fia wa ai le mamalu o le atua. Pai mai Solomona. E filifili le tangata I lona loto na ala. Au le atua na te whaatau nuina. Au tatou iai le tatou savalinga I le nei tau sanga. Au a tatou te pupoli. Le ua whamalosi au ngai la fionga le atua mo I tatou. E te filifili o wala. Pau a leo le mea le mawhaia le atua o na tuina mai. O na fio mai e mo I tatou. O le filifilinga. Tu mai e le atua le filifilinga tangata ia te ia lava. O oela te filifili le mea te le leiai. Te le anga ai. Au le whamanatu mo I tatou le neia fiafi. Filifili ala o le atua. Filifili e muli le atua. Ma e ono sa. Ono sa I le anga o le alu I le atua e le whaingofie. Ia, o le a tātou te talo. Le atua lo mātou te mapa, ia.
O lau o fio lava lo mātou tuku siri ese. O le atua lava oe o le langi runga, ma le lano langi le nei. O mātou o atu i ate oe le nei afiafi le lie. O mātou whaalongo i le tele ma le ano anuai. O au a fionga sa mātou whaalongo i ai le nei afiafi. O uvi inga matang o fia sa mātou langi ina, o mātou pepese ai le atua i le nei afiafi. O le matang o fie, o le sua malie, o le lei lea o elo mātou tamaa. Ao mātou lau tutu ai ilo pa ia malo mamalu siri ese le atua i le nei afiafi. Mātou te mana o mia oi. Mātou te mo o mia lo wanganga pa ia e whaatasi a te i mātou. E whaamalo sia i mātou i le mātou au nanga i a te oi. O le a lava lo mātou wala au wina le atua mo lofi na ngalo ma lau ngaruenga. Mātou te mana o mia oi te whaamalosi a te i mātou. Ai mai se lava i a te i mātou o ta maa. O i mātou o tai o a inga. O i mātou o ulu o a inga. Ua e au maia i aile manuia e mua o na whaasolo le tina ma le whanau le atua lo mātou ta maa. Ia avea i mātou o ta maa ni e tai ia a inga i lo fina nganu. Avea i mātou o ni tai e malo losi. E au na mo oe lo mātou wali i lo mātou ta maa. Ia vi ia pea oe lo mātou atua e to tasi. Ona o au wala o lo e mo moli mai ai a te i mātou lo fina ngalo ina ia o le malama lama. Masuru ia o mātou loto i le pupula matang o fie o loa lofa. Le atua lo mātou ta maa. Pātasi mai oe ia te i mātou le nei afiafi. Mātou wala au iau whamanuyanga i lau au auna. Le whale tua e ana ina le nei malu le atua lo mātou ta maa. Mai se lau e kalesia. I nofo ato o ta māmatina mātutua lo whaia le whaiva o le tapu ai a o alo whaiva tama ma whanau. Fe au matiu te māsani o aso taitasi le atua. Whaamanuia le tupulanga o tama mateine e talavou. O ulu ngāli taitasi se ia o i whanauiti. Te tonu o le nei e kalesia. Ia iai manuia o elo mātou wari. Lau au na ma le whaletua le nofo alo o mātou mafuta i le nei afiafi le atua. Ia whape nao na lamta sia umai mātou i manuia o elo mātou watua. E mai se o lau au whaingaluenga o mātou i ai whaatasi. Mātou te poto mai, mātou te au na mo oe ma whaatau nuu ou sauninga le atua. Ia whape nao na iai manuia o elo mātou wali. Ia lamta sia umalawa i mātou i o manuia i le nei afiafi le atua lo mātou tama. A mātou wanga i atu le mātou savalinga i le nei tau sanga. Tai o elo mātou atua. Foe o elo mātou sā folau. I le nei tau sanga sa ia tau nuu i le unga le nei tau sanga. A loo o whape nā o iai manuia o elo mātou wari. Mātou te talo. Ta māfo i atu le vi inga i a te oe. Ia aua nei whaia so mātou lotu. A ia whaia lo fina ngalo le tua. Aua fo i nei whaia no so mātou whatau anau. A ia whaia no ole fina ngalo o elo mātou atua. Ina ia o mātou manuia whaatasi o manuia. Mātou te talo le ala lava i lo suafa Jesu Keriso le rio le ola. Mātou wala au atu ai. Ala langa whaatasi i whanau o le atua. Your name is healing. Your name is mine. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Every stronghold, shine through the shadows, burn out. E le toi suina le tātou pese le fiafi nei o le tātou mana onga muli nei. Tango e wha mau popo lo a inga. Whanau sau le mele i eilo ta mama lo tina. O ulima whatasi. Hallelujah.
Consistent prayer builds the altar for fire. E le pa u mai le afi se fata fai taulanga e le tapena ina le lei. E pa u mai le afi mai le langi i le fata fai taulanga o loo tapena ina le lei. Ngoi ngā tātou whanau. Children, come where your parents. Hold hands with your parents. O il tamama tinau lima fatasi le fiafi nei. Let's be quick. Olo yai le tu al po nei mo tātou. Whalongo lupo le tu le fiafi nei. The fire falls on a prepared altar. O le afi fo i olo o ilungo le fata fai taulanga. E ta tau o na mu pe alava. Ai le mawhai o na mu le afi ilungo le fata. Pe a le wha maoni ta ua ta mama tina. E le mawhai o na mu pe le afi o le ngapa ia. Pe a whai tātou te le wha maoni le tu al tau sanga nei. Ai mana o i le tu e si tia lau a inga. Ai mana o i le tu e si tia lau ngā luenga. Ai mana o i le tu e wha manuia i lau a onga. Ai mana o i le tu e si tia lau ministry. E ta tau o na mu le afi i lunga o le fata. Hallelujah. A mata na ta talo i lau whanau. Ta talo mo lau ta mama lau tina. Ta talo mo lau a inga. Ta talo mo lau ministry. Ta talo mo lau e kalesia. Ta talo mo lau sio manga. Ta talo mea uma lava o le whasamalia i oe le tua tau sanga le nei. O le e savali ma le hafi o le nganga paia. Your name is healing. Your name is life. To break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Yes, your name is power. Your name is presence. Your name is holy. Hallelujah. Yesu, tai whamumu. Le afia lawa nganga paia. Tai ta pena le tua. O matau fata fai taulanga. Tai ta pena le tua. O matau ainga. Le fai ngofia le tua le tau sanga le nei. Hallelujah. Pesa mai ai. Oh, your name. Oh, lo suapa le tua. Matau te mawhai ai me uma. O lo suapa le tua. E te mu ai te moni. O lo suapa Yesu Kariso. Matau te whai ai wavenga. Matau te whamalolo i mai. Oh, mi oe le matau atua. Tatalo, tatalo, tatalo. Tatalo. Pray. Pray for your family. Your name is life. Pelelei lava oe le tua. Shine through the shadows, burn like a fire. Mai tala tuspaia e whaamua e foi. E le whai taulanga o whawhia i lea tai ao ma lea tai ao. Nā te teu ai le taulanga mū. Nā te susunuina i foi ngā o le taulanga whawhetai. Ia mū pēr lava le afi lunga o le whata whai taulanga. Aua nei mate. God's fire keeps burning where the altar is maintained daily through prayer and devotion. E mumu le afi o le nganga paia pe a le mate lo tātou wala te talo. E mumu le afi o le nganga paia pe a tātou le whawai vai. E mumu le afi o le nganga paia pe a tātou sa ili le tua. Pe a tātou wana au atu i le tua. Oh, glory. O le fata whai taulanga tā pena le lei. E manau mia le toi tā pena o tātou fata. Ta tono lau a inga. Ta tono lau ngā luenga. Ta tono lau a onga. Ta tono lau ministry. So se mea te angai ai. O tātou o le whawhie. Mo le fata. We
worship you. We magnify your holy name. E tatau ia te oe le tua le viinga. Pese le leo le tua. Declare the goodness of God. Ole taimi e te alanga ai. Ole taimi e te pese ai. Ole taimi e te vivi ai. Sau le api o le ngangapa ia te oe. Shout Jesus. Yo etama. Mato ala langa wale lava sei singoa. Olo ile ola. Olo ile mana. Famalosia le tuo mato tulivae. Famalosia le tuo mato loto. Tatala le tuo mato anganga. Shout Jesus. Thank you, Holy Spirit. Ayo le tua le afiolo nganga paia. Fala e le tua lau whanau. Whamanuia le tua lau au na ia salafua ma le ainga. Whamanuia le tua lau au na ia sani ma le ainga. Whamanuia le tua lau au na ia teni ma le ainga. Ta talo tama. Aua nei mawai le tua le afi. Fatumu, fatumu, fatumu I matau anganga paia le po. Nessa mena sau mo le fiafi. O leo ave se le tuo tato abo. O leo sitia le tuo tato avenga. Famaoni e lau tatalo le tua le po. E le ai se me fala me lava il pa io le tua. Your name is power. We sing of your goodness. We sing of your grace. Oh, we worship you. Etatawi ete oele tua le viinga. Oile tua sau ma se mai le nei po. Foi wai wha malolo ina. Oile tua sau ma se mawhatianga. Foi le tua wai wha saulo toina. Oile tua o sau ma se loto masalo salo. Oile tua o sau ma se loto le talitonu. O lau pole nei. Pasa o loto I mātou tama. Whainu mia I mātou I lau le lei. Hallelujah. Hallelujah. God's fire keeps burning where the altar is maintained daily through prayer and devotion. Ele lava le asosa. Ele lava le asoitas. E mana o mia le whaamumu o le afi, I lunga o le fata, I lautatalo ma lautalo sanga I lea tae au, I lea afiafi ma lea taimi. Hallelujah. Afatia o tato fōlaunga I whaafitauli, ma puapua ngā alu I lau fata. Amene. Alu I le mea lo iai le mamanu o le tua. E no tala noa ia te oile neiva yaso, tango e fausia se sio si o manga, e vala aulia I le tua e te lua, whaafea ngai so se taimi. Tamal nei po, tutu ai le li'i, a inga ta itasi o luma le nei afiafi. Wana oe te mala malama I o matou loto. Wana oe le tua te sila fia, mea le li'i o loo ngau I o matou tangata. E mana o mia le whaatumu. E mana o mia le tua lau whaatumunga.
e mana o mia le tua lau whauunga, e mana o mia le tua lau mamalu, mātou te mana o mia le tua le malosi whale nganga, mātou te tutu ai mo mātou whawhengai, i mea o loo anga i mai le nei tau sanga tamā, e peo na mātou whalongo le nei po wai whaafafonga ina, le tatalo le tangata mi o tonu. Whaatai ta mai lau tai ta inga ia te i mātou le nei po. Whaatai le malosi wa e au mai, mātou te tāpua i le li, mātou pese ma alalanga ia te oi. Wau e saunia i mātou ta māmo le taua o le nei tau sanga. Whamanuia le tua lau e kalesia, whaatai tele, Yesu, anganga pa ia le nei po, i loua lofa mai a te i mātou. Alalanga whaatasi le whanau le tua. Alalanga whaatasi le whanau le tua. Amen, amen. Tātou alala mai lalo, nai minute ia o le atu inatu le sunga le awao, ia mo le tātou taulanga le nea fiafi, ia ma tāpena ma le special team, ia e tāpena lau taulanga, whaise me le lei mo le tua, whaamanuia i foi le tua ia te oe le nei pō. Awe se spatpate via i le tua, aleluia, talala vai le tusi, awane e saule ai maru po le fale o le tua. Dawana a fai o whamanuia le tua i lo loto le nea fiafi, ia, whaise me le lei mo le tua le nea fiafi, ala i lau sila mai le ato le tua turu mai. Na tātou lau pese lea, ia, sumai matala mai au tātou, siva mo le tua le nea fiafi. Malafo lau taulanga, haleluia. Haleluia, whalolo mai lo au i lunga nei le tātou whaai. Mātou whaaftaia oe ta mau, mātou tau nuu re whai unga. Wala mātou tāpua inga i le nea fiafi, mātou tālo le tua, mātou sitia whaatasi atu i uluma, la mātou taulanga, na oina le nea fiafi. Wha mole lo mātou atua e peia na e sila ma e talia le taulanga. A apelu lo mātou atua i e whapeona e sila i le taulanga ua oina e lau whanau le nea fiafi. Whaapaia ma whaamanuia i lona whaongaina, whaamanuia i ate i lātou na oina le nei taulanga. Mātou tālo iai manuia o la wafio. Tālo i la wafio ta mala mātou tuua, whaamole le ali ia tu rauroina i mātou le alofa tunoa, le alofa sirisiri ese oelo mātou atua,
Maftanga pele ma mātou wali o Yesu Keriso, ma le maftanga whaiwhaipea ma oe anganga pa ia sausawina mātou tā vale uma lo mātou atua i lunga o le ala le auia i le mana o lo toto Yesu Keriso. Se teimita oto, anga le leila o fio, whanguan tulo mātou ola i le nātai au fau o mua ia maualunga ma vi ia lava oe whaavavau lava. Ala langa whanau o le atua. Amen. Amen. Tai tātua lala mai lalu.